Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke ngoMabasa, istriker phaa seqela leOrlando Pirates, onondaba xa bebechwechwele besenza ke uphenyo babuye ngelithi Kaizer Chiefs ke yona ke ngoku ibonakala ngathi uMabasa iza kumthatha. Yona ihamba phambili kakhulu ekuthatheni phaa uMabasa. Yeyona target eKaizer Chiefs apha ke kule transfer window zawuvulwa phaa uMabasa. Nawukhumbula into yokubana ke uMabasa sistriker seOrlando Pirates esithe salowunelwa phaa iqela leStellenbosch. Ngokweendaba ke zithe zabe ziyaphuma zithi Orlando Pirates ikusingatha isazimiselanga ukuqhubeleka ngokusayina phaa uMabasa. Ndinikhumbuze into yokubana ke contract kaMabasa yaphelelwa apha ke xa kuphela le season lesikuyo. Emveni koMeyi yaphela icontract yakhe phaa uMabasa neqela leOrlando Pirates. Unemvume yokubana sukume ke ajoyine naliphi neqela ke afuna ukulijoyina. Yiyo loo nto kuthiwa ke ngoku ubonakala ngathi ke uzawubheka phaa eNaturen Mabasa. Yona team ke Kaizer Chiefs ngathi ke iyamfumana phaa uMabasa. Nawukhumbula into yokubana ke umfana kaMabasa lapha kuqela leOrlando Pirates kange abe mandingathi kangabe nandawo, ngoba iplayer enjengomabasa asoze ngabe nandawo etimini, ngoba uMabasa match nematch athi wayidlala kuOrlando Pirates bengena esokolisa angenafaka inqaku. Ndifuna ukuthi mna kange zichotshelana, kange igazi lakhe lihambelana nelomqeqeshi ke weOrlando Pirates, ngoba ungazibuza umbuzo xa uhleli into yokubana abaqeqeshi kanti ibhola bona bayibuka ngeyiphi indlela okanye bajonga ntoni le thina singayiboniyo xa sibukela ibhola. Ngoba uMabasa ubona nanguthathatha into yokubana uMabasa ngomnye weeplayers ezistrongo, ngomnye wezistrikers esinazo apha phantsi kweBetway Premiership ebezingathatha even abafana ziyibeke kwinqwanqwa eliphezulu xa benokuthiwa uyinikezwe ichance uHugo Broos. Kodwa abaqeqesha esinabo ibhola mhlawumbi bayijonga ngendlela esingaboni ngayo thina sibukele sikude. Ngoba kukumarhopha kuOrlando Pirates kukho la De Jong, kodwa uthi ukujonga bobabini ngeke bewudlule uMabasa ngendlela uMabasa adlala ngayo phaa kwiOrlando Pirates. Kodwa simanga sento eyena mntu kulowuniweyo wakhutshwa ngucoach weOrlando Pirates nguMabasa, and azimiselanga nokumbuyisa, akazimiselanga nophinda aqhubeleke noMabasa. Into ethetha ukuthi uMabasa uzoba yi-free agent. Yiyo laa nto azawuzingqawuzela ngeenyawo zakhe abheke phaa eNaturena. Nawukhumbula into yokubana umfana omdala okwangoku ebesalowunelwa phaa iqela kule Stellenbosch FC phaa kwelaseKapa. Kodwa kubalulekile into yokubana kuthi umfana omdala emveni koba kuphelele season uzoba yi-free agent, unelungelo lokubana ke azikhethele itimu afuna ukuyijoyina. Kulapho kuthiwa ke Kaizer Chiefs ke yona ibonakala ngathi ke iza kumsayina umfana omdala, kuba yona ke ingunumber 1 ekufuneni phaa uMabasa. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.